Koogikesed ja saiakesed on ikka käinud pühadega käsikäes. Kes aga tunneb, et küpsetamisega ise päriselt hakkama ei saa, võib alati minna pagari juurde. Üks võimalus pühade ajal oma maguseisu leevendada on Nõmmel asuv kohvik pagariäri Köök ja kook. Üsnagi varajasest hommikutunnist hoolimata ootavad esimesed värskelt valminud saiakesed juba söömist. Tähendab, hetkel on meil ahjust just välja tulnud on siin kaneelisaiad ja moonisaiad, mis on meie klientide väga suured lemmikud ja mis on tõesti valmistatud nii nagu kodus. Nad ei sisalda ühtegi säilitusainet, ühtegi mingisugust emulgaatorit, on tõesti tehtud pärmi peal kergitatud ja tõesti maitse on nii nagu vanaema tehtud saiadel. Ja nüüd võtamegi, oleme teinud valmis siin glasuuri ja kuna need mõlemad saiasordid käivad pealt glasuuriga, siis me lihtsalt tõmbame nad šokolaadi glasuuriga üle ja saame nad anda letti müüki. Kohviku letis leiab nii pühade ajal kohustuslikke omavalmistatud piparkooke kui laie sortimenti magusates koogikestest ja soolastest pirukatest. Tähendab, me päev läbi toodame, et iga hetk võib-olla saaks keegi mingisugust värsket asja koju minnes kaasa osta. Et noh, neid võib olla päevas 10, võib-olla 20, võib-olla 25. No see on väga erinev, et me teeme vastavalt niimoodi nagu inimesi käib ja et kogu aeg oleks värske toodang müügil. Kui tänapäeval seostuvad pagaritega eelkõige magusad saiakesed, siis enne 18. sajandit tegelesid pagarid põhiliselt leiva küpsetamisega, mis on olnud juba eestlase põhitoiduseks kuni kartuli tulekuni. Keskaja Tallinna pagarid olid siis need ametimehed, kes küpsetasid leiba, et ikkagi põhilist toiduainet. Nad ei olnud siis, et Keskaja Tallinnas pagarid jah, ei olnud need, kes oleksid tegelenud mingite või spetsialiseerunud maiustuste ja koogikeste ja selliste asjade peale, et noh, nad tegid neid ka, aga see oli selline kõrvalharu, et põhiline oli ikkagi leib, meistritööks nõuti nisujahust, nisuleiva või noh, ta oli selline väike, et teda võib isegi saiakeseks nimetada küpsetamist ning siis peenleiva, see on siis nisu ja rukki segajahust küpsetatud leiva valmistamist. Et pagarid on need jah, kes siis valmistasid leiba kodanikele. Ja kuna Tallinnas see eestlus oli ka keskajal ikkagi ülekaalus, ütleme 2000 sakslase kohta oli umbes 4000 eestlast, siis ka meie pagarid küpsetasid valdavalt musta leiba. Kuid kui moodustati pagarite amet ehk tsunft, see oli aastal 1438, siis nähti ette kolm meistritööd ja keelati üks väga eestilik asi nendele kutselistele pagaritele. See oli nimelt aganaleib, kus on sõklad sees, mis on terav, kraabib, aga puhastab sisikonda väga hästi kõigest liiksest. Toonased leiva- ja saiapätside kaalud olid määratud rae poolt. Näiteks võis üks peenleib kaaluda 350 grammi ning seda, milline oli leiva kvaliteet ja kaal, kontrollis raad hoolega. Raad arvestas selle kaaluga väga tõsiselt. Näiteks kui oli masuaeg, nagu meil praegu on, siis vanasti oli masuaeg, siis lubati vähendada nende pagaritoodete kaalu, aga hind ei samaks ja ostjale ei mulje, võis jääda mulje, et midagi pole muutunud. Aga raad kontrollis väga hoolega, et tõesti oleks küpsetatud heast jahust ja õige kaaluga. Ja selleks nõuti kahte mitut asja. Raad nõudis, et igal pagaril pidi olema oma maja, kus ta küpsetas mitte kuskil üüritud ahjus. Ja maja ukses pidi rippuma ameti embleem ja meistri märk. Ja need samad ameti embleem ja meistri märk pidid olema igal kakukesel, mida pagar iganes küpsetas põmm. Barokki ajal pagarite embleemiks kujunenud kringli kujutis ripub ka pagariäri Köök ja kook ukse kohal, olles nõnda viisi tunnistajaks maja ajaloolisele järjepidevusele. Juba 1929. aastal rajas pagarmeister Oskar Kants Nõmmele raudtetänavale pagarikondiitritööstuse ning hakkas kohapeal valmistama saiu, pirukaid, kooke ja küpsiseid.
Seda, et Oskari näol oli tegemist oma ala asjatundjaga, kinnitab ka 29. aastas säilinud meistri diplom, mis kuulutab mehe meistriks pagaritööstusalal. Oskari aegades saadik on majas ühel või teisel moel küpsetatud seni ajani. Ja selles majas on nii palju, kui ka mina mäletan. Oma lapsepõlves on kogu aeg olnud küpsetamine ja koha peal toodete müümine. Töö läbi on nad siin küpsetanud ja on siin tagant uksest on müüdud neid saiu, ma mäletan, nõukogude ajal. Ja nii öelda meie jätkasime siis seda traditsiooni siin, et 1999. aastal avasime meie, siis ütleme 70 aastat hiljem, kui see siin avati, küll väiksematest ruumides oma kohvik, pagar, eriköök ja kook. Ja siia maja ruumidesse kolisime siis 2004. Aasta augustikuus. No Nõmmel on ikkagi, ütleme, söögikohti on päris palju, aga ütleme niisugust, ütleme päris nüüd pagarikondiitri tootmist, noh, kes nüüd kohvikuna ka toimiks, mina küll ei tea, et oleks. Noh, väikesel määral, noh, toodetakse küll koha peal saiu ja pirukaid ja tehakse kringlit ka, aga sellises mõõdus küll nagu meie teeme, mina küll vähemalt ei tea. No mina isiklikult arvan seda ikkagi, et Nõmme inimeste hulgas on see maja kui kohviku maja olnud ja siin majas on oma aura täiesti olemas, seda me tunnetame igapäevaselt. Eks suur osa vanemaid inimesi, kes külastasid seda siin nõukogude ajal, võib-olla täna enam ei käi meil, aga on kasvanud ju peale ka uus põlvkond, kes ikkagi on harjunud siin kui kohviku majas üht kui teist ostmas käima. Kui tänapäeval võivad pagarid oma toodangut turustada kõikel, siis vanasti tohtis Tallinnas pagaritooteid müüa kas pagari kodus või raepoolt renditud pindadel. Enamik poode asus saiakäigus, mis on oma nime säilitanud tänaseni. Ning kes sinna ei mahtunud, võis müügile teavada ka linnaväravate läheduses. Et vaadake siin samas, kus me praegu seisame. Selle nimi on Saia Kang. See tuleneb vanast saksakeelsest koha nimest, mis on poolenisti muudetud ja eestindatud. See on siis saksapäraselt Weckenkang. Ja Wecken olidki need väikesed kakud, mida siis siin müüdi. Sest sellised suuri leivapätse, nagu me teame, talu reheahjudes küpsetatud. Linnas ei armastatud, vähemasti tolla ajal. Ümberkaudsed talupojad olid need, kes varustasid pagareid teraviljaga. Muidugi raskusi oli nisuga, et nisu ei kasvatatud mitte, või noh, ta ei kasva hästi ju mitte igal pool Eestis ja näiteks on teada, et Saaremaa nisu on Tallinnasse veetud ja sellest on siin siis nisu leiba küpsetatud, et see nisus valmistatud tooted, et nad olid selles mõttes nagu olulised, et valge leib, et see on alati olnud selline peenem toit kui must leib. Et noh, need sakslased, kes siia olid sisse rännanud ja kes olid siin, moodustasid nii-öelda selle linna ülemkihi, et nende jaoks oli see valge leiva söömine siiski oluline tunnus või oluline märk. Samas eestlased, kes olid siin ju valdavalt elanikud, et nemad jäid siiski oma traditsioonilise maitsema rukkileiva juurde ja et see rukkileiva tähtsus meie kultuuris ju on täna päevani. Ja mis puutub nüüd nendesse pagaritesse, siis ma ütleksin, et pagaritöö on olnud alati auväärne ja hinnatud ja selle tõttu ka pagarid. See oli üks eriala, mis oli Tallinnas eriti kõrgelt kateeritud ja kuna sakslased võtsid siin keskajal võimus, järkjärgult tõrjut eestlased välja ning selles põhikirjas või Skraas 1438 on juba keelatud, et pagari õppipoisteks võtta eestlastest vanemate lapsi. Kuid seda ei jälgitud väga rangelt ja nii on ka 15. sajandi nende pagaritise eestlasi dokumentide järgi me teame. Õppeaeg oli 3 aastat. Selle 3 aasta jooksul. Esimesel aastal oli see poiss nagu jooksupoiss. Pühkis põrandat, jahukokku ja nii edasi, aitas natukene, koristas. Teisest aastast hakkas juba saama natuke ka palka ja 3. õppeaastal ka. Kusjuures oli aga põhikiri nägi ette, aga samas peab ta saama ka kosti- ja riietuse meistrilt.
ja elas muidugi meistri juures. Sellidega oli selline lugu, et sellid said palka, aga meister pidi andma kaks paari kingi, põlle ja särgi igal aastal. Ja need selle ja poisse võis olla igal meistril 2-3, nii need tavaliselt ka oli. Meil on pagar, eks ole, ja ütleme siis kondiitrina tööd teema ise ja praegu ütleme, et on õpilased. Et õpilased käivad meil üpris tihti, et siis nemad nii-öelda nagu aitavad ka teha, et ühel ajal siis õpetame ka neid. Ütleme, majaka teeninduskool on meil küllalt pikaajaline partner juba ja nad juba teavad, et siit õpilased saavad nagu hea kooli, sest meie konkreetselt lubame nendel tootvat tööd kohe teha, et me ei pane neid mitte nõusid pesema ja koristustöid tegema, vaid nad on reaalselt tootmise sees. Üldjuhul saadakse tänapäeval pagariks kutsekoolides. Ametinimetus, mida lõpetanud kannavad, on täpsemalt pagarkondiiter, ehk see, kes on võimeline valmistama nii soolaseid kui magusaid küpsetisi. Mina olen tegelikult Tallinna Polütehnilise Instituuti toiduainete tehnoloogia lõpetanud ise. Nii et see on puhtalt erialaline töö, aga ütleme pagarikondiitri töö ma olen lihtsalt elujooksul omandanud ise õppides. Tähendab, toitlustusasutuses sa pead ikka ise oskama kõike teha, tähendab, siis sa saad ka teiste käest nõuda ja on ka tulemus selline, nagu sa tahaksid, et oleks. Palju teil tuleb endal praegu igapäevases töös ette seda, et panete kindlad kätte mütsi pähe ja... Mina teen seda igapäev, sellepärast, et ega minu töönädal on reeglina minimaalselt 6 päeva, aga kui vaja, siis 7 päeva, nii et ega see kondiitritöö on kõik puhtalt minu peal. Tegelikult tehti juba keskajal magusaid koogikesi, kuid äri nendega lihtsalt ei õitsenud. Leib oli ikkagi see, mis meie pagaritele sissetuleku tõi. Esimesest koogipagarist on teateid alles 17. sajandist, kuid ka tema palus mõne aja pärast luba minna üle leivaküpsetamise juurde, sest koogikeste ja saiakeste kultuur ei pakkunud piisavat elatist. Aga koogid... Näiteks kui me vaatame kas Tallinna rae pidusöömingute arveid või Tallinna gildide pidusöömingute arveid, siis koogid on seal praktiliselt obligatoorsed. Ikka alati on ka pidusöögi juurde kuuluvad koogid. Ja neid kooke valmistasid, et peale pagaritega rae kokk, et siis niimoodi spetsiaalselt käis valmistamas kooke. Teada on sellised mitmesuguseid kooke, näiteks piparkooke. Piparkooke on valmistatud, aga teiste vürtsidega kooke, et keskajal oli just väga levinud selliste vürtsiküpsiste või jürdiküpsiste tarvitamine veini kõrvale, et neid võis ka apteekri käest osta, et ka apteekides valmistati neid kringleid, rõngas kooke või rõngakujulisi kooke on valmistatud. Ja paljudel juhtudel me ka ei tea, mis kook see täpselt oli, sest seal on lihtsalt kook. Nende kookide retsepte, mida keskajal söödi, säilinud ei ole. Arhiividokumentides on vaid näha, et on toimunud pidusöögid, kuhu muuhulgas kuulusid ka näiteks piparkookid. Muide viimased on algselt kuulunud just leivaküpsetajate tööde hulka. Pagarid siiski, juba leivapagarid. Kui hakkas toimuma argnemine leiva- ja saiapagariteks, siis nad pidid ikka küpsetama midagi eriti toredat ka. Ja vaadake, meid võib üllatada, aga piparkooke küpsetati aastaringselt näiteks. Aga kui olid jõulud, siis mõnikord tehti see nimelt jõulustritslit. Kui tänapäeval on see stritsel, eks ole nagu selline unutud, aga ei ole mitte nagu see 8. kringel, aga meenutab seda sama tainast ja kujundust, aga on pulkes, eks ole. Siis vanasti tehti seda mõnikord piparkoogi tainast, aga siis ta pidi olema üldse natuke pehmem, kui on klassikaline piparkook, mille õhukese ka tugeva kihime juba läbi näksata, aga see pidi olema pehmem. Milline ta välja nägi? Isegi natuke raske öelda, aga me teame seda, et keskaegsed pagarid olid natuke fantaasiaküllasemad kui tänapäevased leivaküpsetajad. Sellepärast, et osa nende leib oli ristikujulised, siis olid kiilud ja muidu kolmnurgad ja sõõrid. Ja siis üks vorm, mis mulle eriti meeldib,
See on timpusai. Timpusai on vaat, nelja niisuguse terava pikliku näsaga keskelt ümmargune. Ja see levis ka linnadest maale, nii et see oli siis selline maiussai, mida küpsetati. Ja mille puhul võib kahetseda, et see timpusai, mis omal ajal oli ka pagariameti embleemil, on praeguseks meie olmest absoluutselt kadunud. Märkeid pagarite tegutsemisest Tallinnas võib aga näha siiani. Näiteks kringel, mis kujunes tuntuimaks pagariembleemiks, ripub peale Oskari asutatud pagarieri Nõmmel veel ka siin seal Tallinna vanalinnaski. Näiteks üks koht, mis oli väga tore pagarit töökoda, mis oli veel minu lapsepõlves olemas, oli Vaimu ja Laia tänava nurgal ja muide Tallinna volikogu otsusega, kuna seal on seadmed säilinud, viiakse riidepood välja ja tuuakse pagaritöökoda tagasi. Ja pagarite, eks ole, me teame siin Mustpäde maja vastas ühte hoonet, kus praegu on Kreeka taverna. Seal oli pagaritöökoda, seal oli kringel, mis oli ka veel just neil jäljes. Aga praegu need väheseid säilinud kringleid pagariembleeme on siin Väike-Karja tänava alguses Reval Cafe ühe osakonna ukse kohal veel olemas. Et selline algus on täheldatav kuskil 16. sajandi esimesel poolel, 1527 on üks määrus või noh, üks punkt skraas, mis siis sätestab, et need, või noh, ühesõnaga, et peab korda mööda küpsetavad. Need, kes küpsetavad kooke, võivad seda teha teatud aja ja ei tohi küpsetada leiba. Ja need, kes küpsetavad leiba, siis küpsetavadki leiba ja ei tohi mingi aeg siis kooke küpsetada, et selline vaheldumisi siis. Ja et, no, et see, sealt nagu siis, see võibki olla siis see alguspunkt, kus toimub eraldumine siis sellise peenemate toodete küpsetajad ja siis sellise tavalise leiva küpsetajate vahel. Päris oma koogipagarite tsunftini jõuti Tallinnas aga alles 1764. aastal. Siin aitas kaasa ka üldine muutus toidukultuuris. Kuskil seal vara uusaja algul toimub ka üleüldse kogu Euroopas toimub selline teatud muutus inimeste maitse-eelistuses või toidukultuuris, et kui keskaega iseloomustab selline teravate vürtside armastus, selline vastandlikud maitsed, siis vara uusajal saab alguse selline magusa maitse eelistamine, magusad, just suhkur, kuna suhkur saab tavalisemaks tänu nendele istandustele uues maailmas, et jõuab rohkemate inimeste kätte, et siis selline magusa maitse eelistamine kaob ära see vürtside või teravate maitsete armastus, et tuleb selline pehme võid armastatakse just kasutada ja see suhkru ja võiga küpsetamine, et see ongi nagu märgistab nagu koogipagareid ka Tallinnas, et nendes dokumentides, et just et koogipagarid on need, kes küpsetavad või ja suhkruga. Me võtame ja teeme täiesti niimoodi, nagu on kogu, ütleme, meie teadliku elu jooksul tehtud teekooki. See on küpsetatud siis magusast pärmitaignast. Natukene jahutatakse, lõigatakse keskelt pooleks. Peale on raputatud treislipuru ja vahele paneme siis talle täiesti ehtsa vahukoore, sest meie kasutame oma toodetes ainult ehtsat vahukoort, millele siis on lisatud natukene suhkrut ja natukene vaniljesuhkrut. Ja selle vahukoore me paneme siia vahele. Määrime ta ilusasti ühtlaselt laiali. Ja see on ka klientide üks suur lemmik selles mõttes, et ta on tõeliselt hea siis, kui ta on vahetult küpsetatud ja vahetult enne söömist see koor siia vahele pandud, sest siis on see pärmitaigen mõnus ja õhuline ja mahlane. Osad retseptid on vanad retseptid, mis on ütleme aja jooksul natukene võib-olla kohendatud, võib-olla kaasaegsemaks, aga mõningad retseptid on ikkagi täiesti ütleme
vanaema aegsetest aegadest jäänud ja oleme täitsa üle võtnud, näiteks mõtleme nagu võiroosid ja ütleme need nii nagu ikkagi ütleme omal ajal täiesti tehti seda kihistamist ja kõike võiroosi puhul ka, et täpselt meie teeme praegu seda samamoodi. Inimesed armastavad ikkagi ütleme saiadest võib-olla neid niisuguse šokolaadiga saiu ja keedukreemiga saiu, nagu ütleme vanasti olid Moskva saiad, ütleme nüüd me teeme natuke ka neid uuendatud kujul, aga samamoodi keedukreemiga, siis kindlasti kõik kohupiimaga tooted, sest kohupiim on meil ka täiesti naturaalne, me kasutame Saida Farmi kohupiima, mis on tõesti hästi maitsev. Ja muidugi igasugused sellised köögiviljaga pirukad, kapsa, porgandi pirukad, neid ikka armastatakse ja need on tõesti täitsa klassikalisel meetodil valmistatud. Enne aga kui suhkur meie maale jõudis, maiustati põhiliselt rosinate, pähklite ja meega. Muidugi kondiitrid võtsid üle ka osa raeapteegi funktsioonidest, sest et eelkõige martsipan, eks ole, mida kunagi tehti ainult raeapteegis. Ja millele omistati ka sellist meditsiinilist toimet, seda peeti ka afrodisiaakumiks, mis tõstab meeste sugulist potentsi. Aga nüüd hakkas seda tegema kondiitrid. Ja peale selle mitmesugused sellised hoidised nagu konfektid ja mis sukaadid ja mis neil siin kõik olid, mis olid raeapteegis, nüüd jõudis see ka juba meditsiinisfäärist gastronoomiasfääri, jõudis siia kondiitrite juurde, küpsetiste mitmekesisus järjest kasvas, koogid, pirukad ja tordid. Ja me teame, et näiteks võib-olla asi minu teada nagu kõige kõrgema tasemeni jõudis meie kondiitri ametis siin Georg Stude firmas, mis asutati 1864. aastal, kuid siin olid samas majas tegutsinud kondiitrid juba tükka aega varem. Nimelt oli võimalik siit tellida 70 sorti erinevaid torte. Tundub täiesti uskumatu. Kui Maiasmokk on üks vanimaid töötavaid kohvikuid vanalinnas, siis teateid esimese sellise asutuse kohta on juba aastast 1702. Ning sellest ajast on kohvikukultuur Tallinnas ka vaikselt kasvanud. Nendest aegadest, mil meil olid suurepärased kondiitrid, on traditsioon jõudnud ju tegelikult püsinud isegi ka läbi Eesti aja, mil meie kohvikukultuur oli sellisel tasemel, et meie omad tikkusid nimetama Tallinna väikeseks Pariisiks, võimasti püütis või järele aimata. Ja ka nõukogude ajal oli kaua aega, 1960. aastatel ma tean vene inimesi, kes sõitsid siia kuskilt Siberist või pära põrgust vene kolgastest, selleks, et saaks külastada ühte tõelist kohvikut. Ja ma tean ühte Novosibirski teadlast, kes veel 1970. aastatel tuli Tallinna selleks, et ta poeks saaks teada, mis on vahukoor. Ta on keeruline, sest konkurents on väga tihedaks läinud ja inimene tihti peale ikkagi otsustab ju vastavalt oma rahakotile, nii et kas alati see hind on kõikidele inimestele sobiv, aga meil on olemas oma klientuur. Teie kohvik on tuntud ka veel selle poolest, et siin filmitakse ühte seriaali. Jaa, Õnne 13. Nemad on meil siin oma episoode käivad filmimas ja kus juures see Õnne 13 on nii populaarne inimeste hulgas, et kui laupäeva õhtul Õnne 13 on linastunud televisioonis, siis ikkagi järgmine päev võib öelda, et natuke rohkem on külastajaid. Meistrite linna vaatajatele jääb üle vaid soovida head maiustamist ning ilusat pühade aega.